Assalamualaikum warahmatullah. Jaroe 12 ateueh jeumala, jaroe meusintoh di ateueh ulée, meu'ah meulakée bak droeneuh nyang na di gampông dan di desa. Nibak uroe nyoe kamoe rombongan jiôh nyoe keunoe ka troh, wahé Teungku Muda. Nyoe pat Teungku Linto Muda, neu nyang gagah nyang tampan, sang taloe han troh lé hai cumbang, pakriban peugah haba. Nyan meunan cit bacut teuk, hana kamoe peupanyang, wahé Teungku ngon Umi, kamoe dari Peuniti keunoe meuteuka. Bak kamoe deungoe gah laén dari Johan Pahlawan, tapi nyoe wahé Teungku Bisan dari Peuniti di Likeu Bukit Raya. Cuma nyang hireuen kamoe peujeuet hadang, peue han neubi kamoe dalam Linto Muda. Nyoe han neubi, wahé Tuan Khan, puwoe Linto teumpat jinoe sigra. Kru seumangat rahmat bak Tuhan. Alaikumsalam, kamoe sapa Tuan Khan. Sunat Teungku Bri wajéb kamoe sebut. Keu lagée nyan patôt sabda Saidina. Cuma saleuem Teungku ka kamoe deungoe. Hana kamoe mireuek buat ka. Betul. Cuma neupiôh bilée Teungku Bapak nyang patôt keu keuneuk peuet batée suasa. Maju lom. Batée suasa kali kamoe pasoe bunoe uroe ka ubé dah. Cuma meunoe bacut hai Tuan Insan. Sipatah kalam kamoe tanyong haba. Betul. Janji Teungku jak ka jeuem poh 8, pakon hai Tuan Insan ka jeuet keu gula. Peue na surôi di ateueh jalan, peue na rintangan ateueh rot raya. Betul. Cuba peugah hai Tuan Insan, jimangat teunang hati lam dada. Karena meunoe hai Tuan Insan, jika padub malam dikurong badan di sinyak dada. Daku hana trok rindu keu abang, hai cinta meulabang rindu asmara. Cuman bak uroe nyoe teukeudi Tuhan, insya Allah ka trok datang keunoe teuka. Pat pintoe barô hai Tuan Bisan, kamoe ngiruman di wajah rupa. Nyang keu nyang peureulée tanyong ilée hai Tuan Bisan, peue cit keu rintangan di sila teuka. Nyang keu mantong ilée hai Tuan Bisan. Laén bak nyang teuka. Gunong Seulawah Teungku memang manyang hana ban, ditop lawan meusilih ijo meucahya-cahya. Cuma meunyoe ka neutanyong bak kamoe keunoe troh teulat hai Tuan Bisan, nyoe meujaweueb keujam jeumangat haba. Hai buet dan saling tu bukan urban. Nyoe betul. Awai bang makan bunoe teulat bang paka. Laén lom ka bang kuli upah ulôn tuan, wahé alun dasar nyoe ka tuwoe SMK. Oh. Beutôi ni bang PKP, peugah laju beureujang, wahé bang Rudi Ridwan, hana payah pakai SMK. Cuma buet dan itu beuna inong ngon agam. Meumacam ragam dum bak cét-cét anggota. Leubeh-leubeh lom Kak Nurbaiti itu that bak cét-cét droe. Mereka kan ka tari. Tapi na lom bak cét-cét badan. Meumacam ragam bak cét-cét mata. Oh, teuh geuboh silak, geuboh budak, geuboh lip, agak lipu-lipu gitu nah. Oh, tuh lôn tuan plak that lam mata. Ya. Sampai dua hari hai Kak lôn sayang. Neujak beureujang keunoe nyoe linto neujak ba. Oh, nyan bak meupeugöt nyoe ureueng nyoe raya hana ban. Sampai cupo Maryam sampai hai geumat lé ka kuweuek, jaroe-jaroe kai keukudu lé teuka. Nyoe keuh bak kamoe ba keunoe laén that macam, maka jih hai Tuan Bisan teulat teukadah. Nyang laén peue na neutanyong peugah beureujang. Nyoe jipat ureueng nyang mat dalam ka tegang rasa. Meunyoe ka lagée nyan neupeugah hai Tuan Bisan, hati ka teunang kamoe lam dada. Tapi an sakoh iboh éh hai Tuan Bisan raya tumpang, sakoh iboh blang raya tiga. Cuma meunoe bacut hai Tuan Bisan, memang peunoh hiasan dari luar negeri. Cuma walaupun dah memang idang. Hai Tuan Bisan, saba. Karena jangan Aceh nyoe kan, oh, hai Tuan Bisan. Ajan datang lebih ke dunia. Betul. Leubeh-leubeh kamoe di Bango, walaupun dukun hana ban, tapi nyang salah kandung Bisan that jaga. Cuma meunoe beutôi hai Tuan Bisan, kau kamoe halang ateueh rot raya. Cuma lagée nyoe, watée jak peunoh di uroe meunyan. Pernah ada tengok hai Tuan Bisan dengan jigoh. Betul. Watée na ikan itu, itu duduk, dia neuba idang tujoh sibanyak. Cuma dibak uroe nyoe hai Tuan Bisan, na neuba idang, na neuba. Meunyoe tan neuba uroe nyoe idang hai Tuan Bisan, di meuyuang. Han kamoe bitamong keudroe dalam, han nampak ureueng ngon sinyak dara. Nyan nyang penting that ilée, karena nyan adat ngon Islam. Baru hari nyan idang agama. Ya. Kualiti na jalur kawi. Pucuk pun sabe meugah teumbaka. Cuma meunyoe masalah ka atoe idang tuboh na payah cuki. Cukup masih keunoe keu bapak. Leungkap mantong sinan di dalam. Oh, pakaian dalam bukan BH. Nyang laén nibak nyang lom berantakan seumayang. Untuk sinyak dara teusayang singoh untuk buleuen puasa. Dan laén-laén nibak nyan cit ka treb ka atoe idang na bandum meusilap Jepang dan ngon tiok seulendang kamoe bloe dari Himamali nanggroe India. Nyo, nyo. Cuma meunyoe masalah laén banyak, na payah kamoe atoe dua bisan. Dua bisan na di dalam amdum kamoe ba. Leungkap ngon teupo, leungkap ngon wajéb, leungkap di sinan wahai Teungku ngon kueh seupet dan tamalayang keunoe kamoe ba. Nyo. Nyoe hana patéh lagée lôn tuan buka bak mak tuan teumalam peue na dalam kama. Oh, nyo, nyoe hana patéh padum mata nyan na nyepak kamoe. Roh bak mantan-mantan jam keunoe kamoe ba. Nyo, nyo, nyo. Ha, jadi meunyoe hana patéh padum nyan, oh, Wahé Teungku dan Umi, nyang na cit mi-mi singoh keunoe kamoe ba lom. Oh, nyoe laén hana payah peugah. Nyang bandum ka lheueh kamoe teulaah nampak hidang kamoe ba. Nyang salah laén bèk lé that neupeumayang. Jih Abang Hasan nyang ka beungèh muka. Saban-saban ilèe tuan san. Aneuk ulôn po tujoh sikawan sayang aneuk lam tueng mulia. Betul. Meunyoe ka neupeugah seuleusai masalah idang, bacut tuan san idang agama. Betul, ka masuk dulu. Cuma ingoh tuan san. Oh, kalau linco lagi tu, oh, dari ngon nampan. Seukilah pandang salah-salah dibincang mulia. Memang dari cantik dan aban. Bèk antu ureueng inong meulung agam oh itu sudah. Cuma meunyoe hai tuan bisan. Takalon memang cari ngon teumpat. Tapi seumayang itu dan ngon puasa. Oh, betul lah. Doa manok nyang jeuet paham. Doa ploh jam jeuet baca. Cit kawan. Sebab nyan peureulèe na ban hai tuan bisan. Betul. Bukan lam rumah tangga. Nyoe bukan cewek. Betul. Cara suka-sukaan, tapi nyoe adalah keubinaan sampai tanyoe beujeuet keuluwarga. Udép tadi maté sajan bri ôn kapan. Oh, betul, betul. Betul. Bèk na peupisah tanyoe dan tanyoe, kecuali peupisahan Tuhan. Meunan harapan kamoe seukeuluwarga. Alhamdulillah. Mantong meunyoe nyoe ka seuleusai hai tuan san, nyoe dalam jeuet kamoe bila. Alhamdulillah. Hai, meunyoe asam urat hana pajoh reupok mulia. Nyoe, nyoe beutôi. Nyoe beutôi tapi cit kuat mata. Nyoe linto muda nyoe hana meumada ban nangis. Nyoe bukan sekedar halal bak mi, tapi cuco daripada ulama. Ya Allah, ya Allah, la ilaha illallah. Meunyoe masalah gobnyan kon sekedar ganteng ngon gagah. Bak ikot musabaqah habéh juara sa. Kon sekedar na halal bak bibi. Tapi pernah imam pengganti bak bilik raya. Mesti tu, ah. Oh, deu gobnyan kon nyan. Oh, deu, mak, ulôn yue kheun bismillah ji, oh, that hai, Pak Helmi dua, hana mungkin lôn deungoe haba. Tapi beuneuteupeu nyan, meunyoe geubeuet kitab matan takrib, sideh Labu Haji. Meunyoe geubeuet kitab Bajuri, nampak Ilan Nong Jaya. Oh. Meunyoe geubeuet kitab Ianah, bah, buat tayah lé ulèe titi. Oh. Meunyoe geubeuet kitab Mahli, cit teumalanga. Oh, mana betul-betul. Meunyoe masalah agama, hana payah peugah cukup sampai deh. Cit ilmu tarawih tu mampu baca. Oh, alhamdulillah kamoe teurimong. Bapak, ngon sinyak dara meuturi hai tuan bisan sideh Darussalam bak cok S2. Oh, ka kuliah lagi. Ya, betul, betul. Babadub ubena adat meureutam ka kamoe khadam. Memang di Pangoh Dayah cukup that hebat masalah adat budaya. Ya. Memang bak hukum, bak adat hana jeuet meukoh rumoh, bak hukum jeuet meukoh puri, meunyoe bak adat hana jeuet meukoh hukum, nyang bak hukum hana jeuet pike. Peue aneuk muda nyoe nyang ganteng, peue ka jeuet peutamong keudeh. Alhamdulillah, meunyoe ka lagèe nyan, neupeugah hai tuan bisan, terhadap pintoe kamoe nyang ka meulabang jinoe meuleukang laju sigra. Jinoe meubuka pintoe, laju sigra teujang. Ha, coba nyoe tuan bisan. Silakan untuk tukar radu até dan juga payung, silakan dijemput daripada linto, sekedar masuk, masuk.